Thib no ces peb yuav txog tsev na. Yuav txog, tsis tau txog yuav txog lawm na. Peb los txog lub restaurant, lub lab muag hamburger hu ua JD's. Ces yog nyob tom no na, lub no ces yog lub tsev lawv muag hamburger na, tsheb ua lais coob npaum no na. Cov tsheb no ces cov tsheb uas lawv toj thiam los mus yuav hamburger nkaus xwb na. Os, Meskas ua lag luam mas tsawg lub hamburger los tsheb ua lais li no tiag. Noj hamburger nkaus xwb tsis noj dab tsi li los cas lus. Noj hamburger thiab fry thiab chicken nugget nkaus xwb na yom. Chicken fry, chicken nugget, nqaij qaib kib tej no nkaus xwb. Yuav txog tsev tam sim no kuv cov me nyuam sib tw sab zaws. Ze yuav txog tsev lawm ces sib tw sab zom zaws na. Ho lawv yawg los sab tas mas li thiab na. Lawv yawg los sab tas mas sis hnub no lawv yawg ntsej muag tshiab kawg na. Lawv tsuas tau taug kev no ntau ntsej muag thiaj tshiab no. Cov no ces ntsej muag ces tshiab txhua tus li lawm. Lub qhov muag kom yuav kaw li na, tus me kwv yau nyob sab pem na. Tus me kwv yau hnav tsho dawb sab pem. Yog na. Yuav thaij thaib los? Yes sir. Yuav thaij yog baby. Koj sab no los? No, tam sim no tus me kwv mas tau zoo tsis tau zoo mas muab kam zom pheeb. Tus me kwv ntxawg ntawm no huv si na. Tau zoo npaum no na. Sov li. Txhob yam yaim qhov ncauj, qhov ncauj tawg pleb mas mos. Los, txhob yam yaim yus lub me qhov ncauj mas. Qhov ncauj ces qhov ncauj tawg pleb a. Sab tag mas li na. Tsheb los tseem khiav vwg tas li no, tsheb no mas yeej tsis paub nkees tsis paub sab li thiab no. Tsav tsheb ua luaj ua liam li thiab los. Hnub no taug kev deb sab, mob mob kuv pib mob kuv ko taw lawm. Ces tso cas ho ntshua pob zeb ntawd xwb tiag. Sov na. Yog tam sim no ces tus no tsis xav nyob li na. Tus me yau no na, ces peb lem kiag tom no ces mus tom tsev ntag na, nws tsis ua cas. Txog kiag qhov kev lem mus tom tsev lawm na. Peb lem los mus tsev na, tsis nyob tom ub tom nuav xwb ntag tiag. Yuav txog lawm na, me ntxawg, siab ntev ntev na. Cai nyias nyias peb twb yuav txog lawm. Cai nyias nyias na. Cai nyias nyias na peb twb yuav txog tsev na. Cai nyias nyias mas, cai nyias nyias xwb. Twb yuav txog tsev lawm me tub. Tus no tus tsis kam nyob li na, nws yuav sawv khiav. Nws ob sawv ob sawv yuav khiav na. Nraum ntev mob pob tw thiab lauj. Ua yog, yog na. Hi, hi. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba ba. Ba ba. Hi, ba ba. Tsis sab nws na, nws tsis xav nyob. Tsis xav nyob ces nws ua li no na. Muab xes tes los npuaj npuaj tsheb tias cov lob cov lob na. Nws mus npuaj npuaj tsheb nkaus li thaum peb nyob tim ub es yus me nyuam yaus yus nrog yus niam lawv mus tshee khoom os, mus tej no los es tsis nyob tsis ncaj lub es klees kom klees nrov ces yus npuaj lub tsheb poog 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 no ces lawv nres xwb. Ces tam sim no ces tus no ces tab tom ua li ntawd ntag. Pag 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 no thiab os. Tab tom npuaj tsheb kom yawg nres los sis yawg tsis kam nres hlo na. Na, tiag ntag. Ua pib nees los. Ua yog muaj npuaj tsheb ua yog tsis nres ces ua siab mus na. Npuaj heev npaum no los nws yawg tsav tsheb ceev tas mas ces nws nqes tsis tau li. Hais nkawd, peb txog tsev kiag lawm na. Txog kiag lawm na, yuav txog yuav txog. Tshuav ob peb ruam ntxiv lawm xwb ces txog ntag las. Peb los puag tom no los. Thaum peb pib sawv kev ces peb sawv kev tom no mus, sawv kev tom no mus puag nrad ces los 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 sab puag tod los puag pem no los rov qab los cob kiag rau peb lub hauv paus peb pib tuaj mus li na. No peb voj ntev tiag tiag. Tib co sab tas xwb mas, deb tsis deb los kawg cov no sab tag no mas yom. Nqa, koj tsis nqa mus lam txiv Thoj twb mus koj. Txog tsev lawm. Txog tsev kiag lawm. Kaw nkaj laj kom tib tawm tsis tau nraum koj lawm. Txog tsev ces cab nraum zoov mos koj yuav cab no tsis. Ntxawg rau khau tso. Tas los, tas los, tas los nkawd. Txog tsev lawm, txog tsev kiag lawm ces tsis kam mus hauv tsev ces tawm rov qab tuaj nyob nraum zoov li no na seb na. Sab dhau li lauj. Who's that? Who's that? Hnov nws txiv hu qhov twg tuaj. Nws txiv nkawd nyob hauv no. Nws mami. Nws koj le muab khau rau lawm. Ok, peb txog tsev los li no xwb na, bye bye. Bye.